Dorang so jinaha turuk jamita berita noli lihita perdul maju kami pasahaton dari nami sengkan pusat aduan solau pisan adipe dengan lu bisa minggu hani di distrik Taon siang Samarinda ini Yusumba kami mengikuti sedang raya Las Roha terpilih dan tonga-tonga ini kita Atita ni Huriata AKBP dan ketua umum PG dalam sianima berhakam itu Huriata Risol. Jadi kami na online au kumbur dua staff pasartai matu hamu sabuduna tapi nami oras marita sudina berita nauli di kita di bagasan mingguta sadarion lima siang surat ni Apostol Paulus tuhuria Filipi bidobat Mamungka Mesian ayat 10 sahat rodi ayat 20 songnoma tersurat di sini. Amin. Ima sahatna kamu kedongan sudido kita si jalo pasu-pasu siang di bata pertinggan bahasa ini tuksodong do kita yakin doa sih tuksodong do kita na ulu manang nabui sobat ketidak pun pasu-pasu ni di bata nakajar pasu-pasu doni kita ahi pasu-pasu doni kita ari-ari mengurutkan pasu-pasu doni kita di perluan manang nadi dia kita mengurut ditiki asusan nang ditikilas niro pasu-pasu di kita pasu-pasu di kita molo bu kita mengula undau ini jala apalagi molo along perbuye nina daula lamlas maruhata ala dinggan bahasa ni di Matawi tahaposi tahaporsiai jala tapahatu alai nape alani tongdo dohonon saya dong dohi taon namangihil namangido dope siang di Batak saya ilang ditabay di Bataman yan pasu-pasuna tuhi tagalo saya ilang ditabay hari pasun ditabay gajang yur dileon hagaleon dileon lasniroha dileon sinadongan hamuraon dileon hasanah itu normal saja sendiri kita mak kalau mau ini alai hamu kadongan sahaporsiaw dan
sarupa dan dus akan nakajaloy marasing-asing do natapeo sileo-leo ini di mata hidup baik na dong parpangkat na tibu pangkat menengah bahkan pangkat rendah hidup baik na dong markali pasok ibagasan sahih hidup baik na dong nabugus nasa tawang namora bahkan adon namora dia marasi kasar alay soso ni debata tu kita menghidup pukul mana bohape pajalo oda siang debata ikon tapat hatobok do bahwa pardinggan bahasa do debata amat tayo da asin do nari jalo muna do nahu jalo da asin do hamura muna do na hamurauku do hamurau ni halakan alai isa kita maka tidak pernah seperti dengan bahasa debata sudiru kita mendo pardinggan bahasa do debata amatai par kolom niro di sari untuk kita alam ini hamut kadongan sahapor siaw na ni sosohon ni apostol Paulus tuhuria Filipi Uriao Polado tardok diguarin Uria aholongan ni apostoli jalan Uriao saya dibuat apostol Paulus itu ditanya alani sohorna jalan Uriao manarihon dada orang ditiki na amebati Uriao apostol Paulus alai nampe tuhurian asin apostol Paulus ditomos disarihon saya heran laur wahani Uriao Muhammad ng apostol te Muhammad muluna disarihon jadi masa kolong situ tua dari di surat natura Uria video alam ini idok apostol Paulus alami panihoron nasida boto do mangulu di bagasan Al-Quran tuboto do marpanotik ala asini rohamuna ninna tuhuriyai tuboto do marlubi-lubi alai iboto apostol Paulus koto nang marpanarihon wakka doman na apostol wakka huria na asing somon na sinalona si huria asa mahikay mahamok kadongan sa porsyal di soso ni apostol Paulus huria asa huria ala Kristen keluarga Kristen akan aporsea ikon minyak di bagasan ngulu namar panarihon saling
mengurubi. Jadi usiman wain hakonan ni tupukon tuhika ganuh udi ala Kristen akana Porsea Tuhan Yesus Kristus ikon buyo pangurubi itu halak na asing atik pe ibadah sendiri pe rikodo majalo pangurubi ai ala naso sarupai pacaro otta pasu-pasu nakajalo siap dibakar adong do kemungkinan dia alai dihamdam dong adong do kemungkinan dihamu alai dihamdam dong adong do hagoyo muna alai hagoyo muna dong adong do hagoyo ta kemampuan kita alai kemampuan dihalakan dan adong do kemampuan dihalakan kemampuan dihalakan ini dan dihita dari Roma Apostol Paulus madok kemenata surat di Galatia onom ayat 2 marsiurupan mahamu manaon naduduki ai ido dan mengulahun pahit ni Kristus. Jadi kenyataannya alami keadaan alami pertoding ni akana tajalo ragam ni pasu-pasu na tajalo alai marasing-asing marimbar-rimbar dan sarupa cileur-leur ni batana tuhita jalan lagi menak sarupa wasa utuani alamat kita ima kita boy marsurupan baik kita temolo adong diham adong dia adong dihalakan bi adong bi dangan de rikot marpanari ko natin marpasawra ko dangan dong be ay ala na marasing-asing mo na dihita gabi adong ma tubuh masih haholongan. Saya membutuhkan Anda, tapi Anda juga membutuhkan saya. Kita membutuhkan gereja lain juga membutuhkan kita. Nadong dihitai dan nadong dihalakan. Nadong dihalakan ini dan nadong dihita. Gagin kok mahita marsiuban. Asa siap Tuhan tado tajalo gaduh keberadaan sinadongan habuyun hamaloon maribaribar kita marasing-asing kita gabi dalam naik asa buih kita marsiupan ay ido dalam mangulah patik ni Kristus Yesus. Apa patik ni Kristus Yesus? Holong. Itu patik ni Kristus. Gabe keberadaan, gabe perbedaan sinadongata ima dalam laho masih haholongan. Jadi suatu ngadong harap na putus asa ala otik na sinalongan. Suatu ngadong mandili ala hacik nulunan. Suatu ngadong na manbijang niroha ala gudang sinamukna. Ayong ma ay ido dalam mangulahon
patik ni Kristus. Nani lehon ni debatadoi tu kita hahurangani manang halumbi ni gabidalan mamlahum patik ni Kristus. Kamu kadongan sahapur siaw alani ini masaya iko do dihita laho padalatun na marsiu pano atipe masing-masing kita diberi kemampuan ilo debatado kita amalon, ilo debatado kita aguyon, ilo debatado kita gugu haipasa pikiran kaporsiawan posninoka ilo narumeko ilo debatado kita posninoka doon nakasulang nakin di ayat 10 salubuk nado tarpatu paau marhide-hide ibana na margubigona. Ini harus dipegang semua orang akan mempersiapkan Yesus Kristus. Manang ise ibadah, manang di dia peulana, di desa, di kota, di ibu kota, manang di dia pe salubuk nado tarpatu paau marhiti ibana na marhubigona. Memang terjemahan bahasa Barat, ay bahasa Indonesia itu segala sesuatu dapat kutanggung. Jadi pasif ibana segala sesuatu, segala perkara dapat kutanggung melalui Dia yang memberi kekuatan kepada hari. Ini terjemahan bahasa Indonesia. Bahasa Barat salubuk nado tarpatu paau marhiti ibana na marhubigona. Juga kita buka bahasa Inggrisnya, I can do everything through Him who gives me strength. Jadi lebih cocok do bahasa Barat do bahasa Inggris. I can do everything. Salubuk nado tarpatu paau marhiti ibana na mangalehon na marhubigona. Ima posniroka ibu bana hidup apostol Paulus hubo todo marpangotik hubo todo male hubo todo budong hubo todo se marpanariho amo kadongan sa hapusyaw omma penutupan tahun para sinirohaw ihuyat na hagaybi ala kemalam dan apalagi dong kegiatan asing masuk bisa kuliah ay minggu naro masuk manita lu penutupan tahun 5 ala tahun ujung tahun perkuliahan. Jadi mengatakan kajian tahun parasing rohaun tahun nong taujumi ma somna ilu bana somon berpukon tapi isi asa ingot kita kuliah kaiwi manang nau semua dia de naum tapatupa di tahun perkuliahan non ima guguta ima natolok pita alai dan namarujin dope tahun para singgah tahun naro 2 tahun nengro 10 tahun nengro salin mangulu kita salin adong kuliah adong dope si ubasakta patu pahon tahun para singgah ganung hari, ganung tiki, ganung bulan, ganung tahun saya ikon patu kota do tahun para sinyohau alaido
Ido sosok-sosok ni Tuhata Yesus kita. Tongona hidupna dilukasi gare para siniroham hamu somon alamuna para sirohai. Ikoni. Jadi gerak hidup kita, perilaku kita, tindakan kita, karya kita, nadaula ikon paduduhon para siniroham. Jala marsirupa kita asabu kita mian jala manuru. Memang molo dihapakat molo sepata pakol marsirupa molo do aku asa to rupa mau tersinggung di bana molo dulu pani bana. Ayah dong pamain mandong memek si hapon. Oh lu si panas, neng rupa dunia di mana? Aku mah pola, apa ini mana? Tersini di mana rupa? Mana kita? Apa tahun ini? Alai ikut do masih rupa. Manau narudoki. Udah bercara dari marsurupa kita. Dari pinjam pe tongdol marsurupa noni. Sali pe tongdol marsurupa noni. Anggo di hutan itu tidak ada kau. Tomal do na pe manjak cipijam dari suruh di betul. Lalu tuh kujabuni naburmonin na tantangan kan, bahwa cari jo, pinjam jo, warung kumak minuman, ala anak di pertanian, terus lengket dia pikiran ini, dok kumak, pai mama jomur, pai makanan, di mereka di bulu hal mata mersurupan, merseri. Pai mama jomur, pai mama panen, dengan umar anak ini. Alai iman waina, na mungkin moro di perguruan ni halak barat, nang di daerah-daerah, nang apalagi di perkotaan. Alai ko tongdo, bai waktu noni. Aku boto sedia gabe mago, na marsiubanon, moro na marsiubanon. Na nundoro na jora mangalo bang rupio aya lundo kata mata kuliah asindo lali asindo leang-leang na asindo na marseli asindo na mangalian na lundo hago pinjam los itu to marseli joina abe langsung banyak awat cion biong marseli inna alai amok kadungan kita salungan dinggan do marsirupan budaya marsirupan dinggan kieu jalan marhaonague marperdunuague tuna pinangidone Tuhan Yesus Kristus margite apostol nae marsirupan mahamu manaon naduki ai ido dalan bagison patik ni Kristus Yesus. Daulah. Amin.